le tunchuma hian Batman le sidekick ste ho chanchin lar tak Bats family anti chu an soidon ani Batman bula mi panopang bat costume nena in person de uleka in thuam Batman kianga nuam titaka crime lo fight ve fo thin Robin kan ti hi 90s kids ho ka chun kan lo mer shet fur tonga mana chang to khan amai ro chu kan confuse chin ni tiro he Robin hi Batman a nawnge a fapa nge ani fuse ok ti hi kan hai fo ani ke po hian a fapa moni le o nge naw zok ka ti thin ani tin chu mai po chuna ni lovin Batman hian Robin chau ni lo Robin ang dewa sidekick le partner ta na alo man fo thin hero tam tak an lo ve to ni chung hero ho zong zong le ama Batman an tiam hian an vai som palian nia an vai hian Bats family kan ti chu an lo ni ta ni DC Comics hi kan tuichil tak tak do ni chuan Bats family hui kan siat nge nge thania tunchum chu video hi ni dang ang lo takin thui ve ang reng sia akar lak lo izuna lo chuak pal lo amo I ka lo chuak pal lo ni pon I phone kha I kenglut vezel mai do ni o ama sabera kan soitur hi Batman an Bats family tana alak lu masak ber Robin chanchin kan soidon ani Robin hi pangalayan oma tuna ka Robin soitur hi Robin masaber le Robin larber kan lo sia than ber thin kha ani bokani trum khachule Gotham City ya sarkar show om chumin Batman achu chim turin avakal venge ya chuta chon Gotham mi puitam takte chu pungkhomin chu sarkar smunom tak entum chonin ankal khom trewa acrobats bon tak tak le clowns talented tak tak te an perform donani Batman po crime file lama ainda free ve lai tak te poni mai thaini a bat custom chu Halloween Bruce Wayne ang topin mi puitam takara chon avakal veya mi puitam takara chon avathu ve kioni tahian bula thu tahin van na yom tiro Batman bulan thubi kania tichun le professional acrobats bawruak sang taka involve spin bing bilailet pop pop thainu pa John Grayson le Mary Grayson te perform hunsu alo thleng veta an fa pakum som pani mi Dick Grayson anu le pa te ang thawa acrobats bon tak chu anu le pa te kianga chuan perform ve turin aron ding chuak ve boka mi puite ho chuan le Grayson family ho chu an lo lom mai ni an lo ho dur dura the flying Graysons anti helani an chung ko pathum hian Batman po hina enchak to ti ka shemai a mele tang hian John le Mary tinu pa chule an han perform ta an talent bon tak mai sui mga bawroka hanin vor chaukwal vel te chu an han ne maya ni ma sela chu ti lai tak chun le misual pol zinga mi pakhat a ming Tony Zocco an ti chu sarkas porin chunga chuan thil ti tum thalo nei ran ti hriat tak hin ron luta chu sarkas nei tu pa bula chon chu misual Tony Zocco chon ti luinain poisa fai tam tak chu peturin va vauri ma tani chu mole ama hero chu sarkas nei tu pa chon poisa harsa taka tho chuan nu chu tianga misual om thadu lo pek vek mai chu a phalta bik tlat lo mai le chu ti vela chon chu misual pa thinrim chon le arukin acrobat ho bawroka anwoina shui chu engtin tiremo aruk thayang berin John le Mary ti anwoi lai tak chuan chathei mai turin chaklo tok vel hian lo zai hek saka van doi khak tak mai John le Mary ti woi lai tak mai lo ni sia anwoina shui chu achat ta mok mai le anu pa chon sang taka tang chon khu ta chuata anzu ta thlata popa an hlim chu tu lovin van doi khak tak mai a hmuna chuan an tlak rolin an thita ve ni chutia John le Mary te thlum lai chu an fapa Dick Grayson chuan sang taka tang chon lo mu veka anu le pa te chu a mu lai ngei chuan rong taka tha ani ni mi puite po chu an phuin an chi ai maya bawrok sang taka invor laia arola mi pani tlak hlum chu ataka pheichon rap thlak don lu tukringot Dick Grayson chule ti chuan misual pakat tol thana wang chuan fasha alo ni taringot mai ni sarkar sa hlim takin an chung koinan performanga romanten langa mi puin lo audur duranga hlim takin inlaman hodoremo ati lain Batman an open layang chain achan to ka khorel chu thak sakin ron mo vetani heti lai takin Batman po identity in thupin Bruce Wayne angin mi puite bula hian a thuve kur kan ti to kha engkim khalo mu ve ka malak dana sevak big lo nieng heti hun lai hian ti chuan Batman chuan chu acrobat thiam tak mi pano pang kumsom pani mi Dick Grayson chu alai na ta ma ama din hmune na tekhina anchan chu in angati ani mi pano pang kumsom pani mi
Chutianga fasha lo ni taringot chu Batman chuan ama in kwal turin ama in lama chentir veta chentir satle mai ni lovin in sualte zirtira weapon sang man dan te zirtira tough love kan tiang chi strict taka mangai chungin dikachu ein kol chauzelani anu zela chuan Batman chuan ama chawa crime fight ai chuan partner han nei ve chin chu ahun ve deuh to te po ti nienge Dick Grayson chu ti chuan a psychica amang chhota partner anga tang durin villain sote chu an han fight dun vel thina Dick Grayson chu Batman chuan a superhero minga Robin ti avo saktani ti chuan Dick Grayson chu Robin masaber alonita tinani chu tlangwala ni thlengin Batman a psychica chuan a tang chhota zela Dick Grayson ti tolovin Robin tin kautong he Robin masaber hi Mizo fani lampangania Batman anga inwam up verun lo milim thei takani bokani tirma hian Batman a thuya oi maya he Robin a hi Robin dang kala soitur ho ain Batman hi azabik maya tin Batman en po hianin an relationship a thabik ani tuna Bat's family telma saber .2 kan soitoang ama chu Catwoman ani Catwoman mo villain ni lomi Catwoman te chu Catwoman Selina Kyle hi villain soni thawa amaira chu ma hi hero pon tel thawani ama hi anti villain kan tiang chi khania achunga thil sual ti tu emo misual geng khotlang mi puite ta na noksak te laka chuanin a sual thunga tinama hi thil ru ka chinga aruk du zong chu poisa kan han ti ai chuan lunglu James kan han tiang chi hi aru du zo kani Catwoman hian tu ma man chu silovin beng te po arok phone tinama hi zote ran se awanga supernatural ability ron nei khania ama hi Catwoman ron ni nu hian zote mizia phakar deuh hlek ang chi hi achom telveya mixing pa ngai aina cherang zo kani ama hi Batman nenin tan nu hian an pani hi ani ngai zonga amai ro chu rei tak ero ani ngai zong lem lo ani ador le chuan Batwoman nulo pakhat Gotham City a hian anule pate sum don na hlo tling tak achoma changaron hosata mai Bettie Kayne hi oma Bettie Kayne hi circus trapeze artist le stunt cyclist ani live hian acrobat skills bon tak te alo thiam dai toni Bettie hian khokhata tan na chu Batman a chanchin hi lo sheve thina Batman anga Gotham City a sualna sang ama du thu ngeya han no bovel kha achak ve thina ni le insola a hanin bin kol pop te athiam to a Batman hi ngai sang ve le kai thi hian ti chuan Batman a costume ang deuh chu a hnu a phei chuan a siam ve ta ni ti chuan in Batman a angai san awang chuan superhero mingdang in photum lem lovin Batwoman ti chu ain phu ve taringot mai ni ti chuan in Batwoman hin Batman ang thavin cave chunga Bat cave ang deuh ro hi nei ve a chulai muna chuan Batman ang thavin a detective na te a thok ve thina ni Batman a an chu tum ve hle mai ti ro ama hi a ho sa ve shima Batman a anachak awangin Batman a an theinan aduang ang chu anei ve theizel bokani chum khat po Batman le Robin in misual thil ruk mang nian rin hel chu an ve light chuan Batwoman hi an tong fu hlowa anain merciat chawa Batman chuan olsam takin reilo teya Batwoman ni secret identity chu a chok thuai bokani Best family a atel veta ni Batwoman po tin chu mai po ni lovin Batwoman hin sidekick po Batman angin nei ve thlapania masena kina kan la soyang kha chu best family member pali na chu Huntress ani Gotham City zau taka chuan nu patuak Franco Bertinelli le Maria Bertinelli te chuan oma an chung ko hi chung ko ho satak le chung ko thil ti thei tak men nia amai ro chu an chung ko hi mafia an ni thungani mafia kan han ti chuan misual pol hlo om tak tila adik berang chu Franco le Maria te hin fanu no pang duom tak Helena Bertinelli an nei bokani Helena no pangte hi ate te changin anin chung le ache vela te tol thana le thi sen chuak sak khopa in soi sakna le in ngai sakna a thlen fo wangin no pangte nilai chang to hian aril rupo me cheno pangpa ngai ang mai su ani don lo sa photi chu a chienga zan kha chu le Bertinella chung ko ho chuan zan chu hlien ki lai chuan misual pol lo om tak pakhat hian anron lu chila Helena no pangte ti lo chu an that tawek mai ni anule pa chungte le achen puite zongjong an tharem sakvek nuwa chuanin Helena chu wandoi thak takin fasha alo ni le taringot mai ni Helena no pangkhong ai thlakom tak chu ani ten line en kol seiliena
he experience rap thak taka wanghin a psychology zong chu a thim zong in a effect ta veka aron tleirol chuan misualte laka phubalak chu achak tatlata insualte zirin crossbow te thiam taka ka chu azirna sa bukani herina chu ron thanglen vezela nula puitlin tak tak ron ni hnuwa chuan rum khachule misual pol pakhat thil sual ti ruk tum ran chu Batman an ron shrevatin aron luchila Batman chuan chung misual geng ho chu amaina hne vekani hilai muna hian helena hi lo umveya Batman ana ma chawa tu ma puina manglova misual te a han chingchiret kwalvel chu bon hi lo ti maya Batman ang chu ni achak le zualta ama zong ain misual te chunga phubalaka an phu tok shemna pek khrep chu achak le zualta tichuanin alandal pangai helena I ringot anga langloin misual ten an hlo thei turin costume mana siam chopa a superhero mingatan Huntress ti ain vu atani Huntress hin power chu nei lo mai ro chu in sola thiam emema ama hi a ro wa shimshima tin manro man ber chu a crossbow hi ni akalna pienga crossbow hi a kengziani amai ro chu ama hi Batman te Robin te ang nilovin mafia family thisen rong kai lo ni na chu misual te a be chon ron lang suak le fo china a crossbow lo om takhina ka pa a that thina ni misual te chunga tol han tha top chu a hrengai lova mi han tha chak na thisen lum chuan a chhungil tangna ron tur thina ni Huntress hi Batman hian Huntress chanchin hi lo hria Bats family ala luta amai ro chu Huntress hi a ril ru ro wa deu wangin Bats family ho hian an lo lom lutuk lowa telpo atel rei lo rengani Huntress hian Bats family ho chuasan hnuwa ama in aya superhero emo anti villain chakle zual ni tumin tlanga han kala so ta DC universe hand to hand combat manro telmi lova kudle ke chawa nai taka in beya bon berle thiam ber Richard Dragon abula thathum chung avai train ani Richard Dragon student ani tinani chu bon lawai na don lo ni tuna adot lia kan kale toang Bats family tel masaber pangana chu Batgirl ani Batgirl po hi palilain omanio Robina panga anomang thau khan Batgirl palilain omve thau ni chu nitina ka soi mai chu Huntress kha Bats family ya alu lai khan Batgirl ti title apuni Huntress kha Batgirl masaber ti nani chu tuna Bettie Kayne hi Batgirl masaber .2 ani ti khan an hantela an bang le thinani hei hi a realistic zo katia antela an han ban le thin hianin ati ang le zol katia Batman a sidekick ringot ni duloin aya chhazok te du belzelin an bang thina than khatero lung oiwak lo wanga bang te ponom thoni ti chuan le Bettie Kayne hi Batgirl masaber .2 ni gan ti to kha ama hi nichina kansoi Batwoman ni sidekick kan ti khani Batwoman kha Bettie Kayne ni ni o hemi Bettie Kayne Batgirl hi chu Batgirl zongzong alar lo bera soiwak lo mayang ama hi asama engbi kani ti deu top stream yang a tuna adole kan kailiang aparuk na chu Batgirl thawni tuna kan Batgirl soitur hi chu Batgirl zongzong alar ber Barbara Gordon ani Batgirl hi 1997 kuma Batman and Robin movie lar taka Batgirl khani tleirol mel thatak Elika Silverstone Batgirl ani na khani tin Barbara Gordon hi DC universe Gotham City ya police commissioner lar tak Batman upon rin Batman anen po thok dun fauchin Commissioner Gordon fanu ni bokani ama Barbara hi insura thiam sa shimshima judo class te kalin ama hi champion fau bokani tinama hi mei chefing takani sa shimshima library ya thokin lekha bu poimo tam taka chiar thin bokani ama hi Harry Potter Hermione yang deuh khani mai Barbara po hian Batman hi aloral khat ngai san thina a sidekick ni hi chak ve thina ni a sidekick lar tak Robina Dick Grayson kha amu ve fawa lo televe chak te poni nge Batman a crime han fight ve te superhero han ni ve te hi atum ve thina ni chum khachule atum na chu ti hlotling tak tak atum ta crime han fight nan chuan Barbara Gordon mishing nula pa ngai angrengot alan chuan misual te khan han hlaudon no lutuk ti kha asha ve kiu sia ti chuan le Batman ang dewin misual te mit muwa hlom takalan theinan Batman a costume ang deu chu mana siam chok veya a ha ve ta royani ti chuan in Batwoman khawm to box sia Batgirl ti ain vu ve taringot mai ni anuwa mun pakhata hian villain pakhat killer mot le
Bruce Wayne Batman costume hakalo line hin anlami sual hi mufua Bruce Wayne kha Batman ani ti se silowa chanpui ngai ni ring deu niang chanpui turhana vatlan vata villain killer motsu thai to pa va attack chu vatum tani chutia meche pakhat bet suit ne na in thuam ve ringot ama chantum ema alamaron tlan phai mu chuan Bruce Wayne chuan le a bet suita in thlak zoi thaina chance chani ti sia Batgirl le killer mot alo impact swal ve lai tak chuan Bruce Wayne chu thing buk phena a bet su chuan va in thlak zuaya chu ti lai tak chuan Batgirl le killer mot chuan lo in suala Batgirl chuan killer mot bula chuan judo expert kani hi ti pa chuan thiam tak chuan killer mot chu attack ta shepa nulo pakhat in swal thiam satli phurin bet su ta have mai moti na ka line alo bon ruzek mai Batgirl chu ama chau chuan killer mot chu alo ne ve maya a ne lai vel che ti chuan Batman chu ron let chia Batman chu Batgirl bula chuan vakalin bonati thu te vashila awa fakani helai tangsi hin Batgirl chu ama alo phur to ai khana phur le zola Gotham City misual tak hau chu an phu tok semna pek chu achak le zola Batman anga superhero tak anga crime han fai velte chu achak le zola ni Batgirl chuan ne chu ta chuan Batman chuan Robina angin a sidekick ala ve done motia amai ro chu Batman hin sidekick kha alo du vak si lo nienge Batgirl chu Bat's family chuanin ala talawani anu zela chuan Batgirl chu la beidong du lovin Batman chu engtin nge ka impress ang engtin nge omila engthil tha nge tila Batman hin min lak lu veang ti angai tu thina chutia thil ngai tu tanana na chu atopa chuan engemot tak chu a han chui chok ve maya killer mot ni chenmi tho khan Batman a chu a mention chunga lu chilin tha atum ti kha entin mo khana she chuak ani chuta chuan Batman a chu va chan leila Bat's family chuan min la lut ve to hrim ang ti ril ru puran chuan chu thil tleng chu dan tumin Batman a mention lian taka chuan avakal tani aler lo mele mai tiro barbara chu ngai zong nom pang chu a boipui vak lo mele ni hi a thil ti tum hi adang dai bik emai Batman a mention zau tak compound a akalmek lai chuan mention chunga tang chuan silai puak ri dur ri sia barbara chu phuzoka atlai ta ni ti chu she chuga killer mo chuan Batman chu ka plum manani Batman chu asan man talo ti sia a thinari min a lungai emema ti chuan le bet su chu a hata soka tuk ver zau takalewin honga chuanin killer mo ta tha tum chuan thinrim tak chuan awa zuang lu tapopani hoi sena sin Marcelle in chunga han zuang lu che chu arinang chu thil lo ni ho lo maya omje chu Batman khan killer motin tha tum ti kha alo sheve thowa killer motana tha ma aman theinana a trick lo siam mai kha alo ni zo kani heta hianin Batman a chau ni lo Robin di Grayson a po on ve thoni ti chuanin le Batman a trick chu alo thok thowa Batman a trick a chuan killer mot chu alo tang der to kha lo nia khatia rola Batman Robin le Batgirl te arwala in chung ananom ta kha killer mot kha zam ta dewani ange alo biru char zo kha lo nia amai ro chu Batgirl chu mei chefing tak ti taka killer mot ta biru na chu awa mu chuak thoi ani Batman le Robin chuan an rin ai chuan Batgirl chu fingan ti ta ani in sol chau thiang nova chu tiang khopa detective skills anei thata wang chuan Batman chuan Batgirl chu Bat's family a chuan ala lut vetani atopa chuan tihian Batman hian a partner le sidekick ni bok Robin le Batgirl te engemaw chen anan tho ho hnu chuan Robin a po chu tlangwal puitling takalo ni ve towa chuti dam chunga Batman a sidekick han ni charcharai chuan ama independent taka superhero san lak ni kha achak ve deute poni enge Bat's family ho chuasan silovin Batman an ama huna alapun thei tho turin Robin di Grayson an su akal sang ta si ani ti chuanin le so ta thian tharte awatonga tin Titans group chu alo pieng ta bokani ti hianin Robin hi Batman a sidekick ni to big lovin tin Titans group a hian independent takin superhero san lak avani ve ta tin ahnua Robin ani na chu hlipin superhero tharlak Nightwing a ain let ta deini analania Nightwing hi chu ti hianin tin Titans sa po ala tel chun zom rengani tuna le a pasari na kan kal tawang tuna pasari na ka soitur hi Robin panina angai nombera alungai thak ber pokani he story hi Bat's family story zongzong a interesting bera a special big emaya chu wangsunin longai thachar charla lo hoisan mi so Batman anu le pate an thana mun elite him takha crime elite ya aming vo zuenia he crime elia hian Batman hi kumtin anu le pate an thani zana zan thim tak noya chon avakal zia thinani
Amuna hian dingin anule pate thani dante tuna rilrule thin lungjong zong ron thim chan dante Gotham City sualna rap thak thun zom sozel dante le sinifel dan turte muk taka ingai to chungin helai muna hina kal thina ni Batman hi hemizana pohin Batman hi vain khal chokin a Batmobile mangin vain khal choka crime elia hianin avadingani abula a Batmobile hi a hung boka rei taka ingai to nu suanin an kalsan vela mundanga te Gotham City ko thlera te chonin an tei kol velani Batman a hi chutia enge mochena bo nu suan crime elia box suan avakir lea a Batmobile han muchi mai chu akar ke malam ve chu alo in phoi ta imaya Batman chuan makati lu tuga tunge lo lang o ti khana ngai to ti chonin a chang ta ni a nu loka chon mi pano pangkum som pani mi vel hian konfi taka ake nunglam tire thon tuma Batmobile lamaron pan pheiwa wa hi a mutani mi pano pangchon thon an tumle chi chuanin le Batman chuan I nairon chun zom le donami tinan zota mi pano pangchon man chuani ti chu hria azam ve deuh leka Batman chuan ake tire lo thon ringot chu pele le tuin tia mi pano pangchuan tunge kala ti renga tin chaltai takinan chang le ve saka Batman chuan ilaksi lo chuan nga tinge range khai ken sia tinan zot le no pangchuan le heti ti nan hian ti pain Batman chu ren suanan vopopa atlan cheta deini Batman chuan le churu ru chu no pangmai mai ni wangin atilet ve du lo te poniang azol do big emai tira amai ro chu mi pano pang mi zedang daire chaltlai tak hoisen tak box si chu Batman chuan a rukin special ti ta ema tin kumsom pani mi lekin motor ke satli mai poni lo Batmobile ke tire a han thlon thei kha no pang talented takani ti a hrengal bogani Batman chuan hemi pano pang ming hi Jason Todd ani Jason Todd hi nule panei to lo ni in ama hi fasania ama chaw chuan in cheta ka lua mi motor ke tire ruin a hral chhong le thina chuti chuan elo zong ve nok thina ni he thu Batman an hriat chuan alai na tin a khongai ta emema ama din hmun na chana in anga ti hleya Dick Grayson Robin Khan alo chu san chi boxi nen ti hian Batman hi Robin nei lawa a om si lai lo ni boka mi pano pangkum som pani mi Jason Todd chu a sidekick turin ala lut le tani Batman hian Jason Todd hi Robin ani na title a pengal boka midangang thawin Batman hian Jason Todd hi inswaldan tactic sang zirtira detective skills tam taka shirina zirtir boka ti hian Jason Todd hi tharuk chunga train ani Batman hian Jason Todd le Dick Grayson hi Robin veveni ma se an mi ze hi ain anglo emaya Robin ma sa zok Dick Grayson kha chuan Batman hi azain athua oi ema tuna Jason Todd Robin pani na zok hi chuan Batman a thuron sang te hi a hnial fawa tirama hi a tongkam shrimshimi a chalt lai bi kani ti chuan Batman le Robin pani na Jason Todd chuan crime sang te chu an fight chhotana Batman le Robin an omle ta tinani chu heng crime an fight nanga te hianin villain sol tak poni ma se tuma thi trap emo nalu tu khoilo tura ti thina ni Batman chuan amai ro chu Jason Todd hi chuan na taka mi khoi hrep chu numa ti zong alo ni tlat maya Batman a anga thiam le zol do taka ti kha a thiam ve ho lowa misual te chu that chi si loin rong tak le ro wa takin a be hrep thina ni Batcave fan hole nuwa Batman hian Jason hi a haw fawa iwangal vea ti to su ka ti kha nga ti le zela te poti mai theini mai ro chu Jason chun zam ho lovin a thiam thu te chu soi ve zela Batman te chu a chang de punga a ti taw suak bur zel ni Batcave atang te chuan Batman hi za vak lowa a thu po oi vak lo kan ti to khani china chum kha chu le Batman le Robin chuan Switzerland a Joker chu mantuminan umani zan khowat nuoi vurtlak lai nia Joker chu mu al samjok nan Batman le Robin chu kaldun to lowin anin split ani Robin chuan tlang chi pa warehouse hunga chuan Joker chu omringin a han luta Joker chuan ma dei to tangin Batman an now a sidekick a partner ni bok Robin chu Batman anun ti chiat vek nan crime a fight hei to lo nana lo tha chu alo tum dei to chu lo nia chumi turatan chon thanga lo kam dei to ni Joker hian warehouse hunga Robin Jason Todd lo lu chu Joker zona lo beya alo mana alo phor betani engti zong ma che the ho lo turin atak sapum pui chu phor bet veka chota mutira Jason Todd chu Joker chuan na takina soi sa shepa chutia soi sak shep ringot po chu la du tok mai lova Joker chuan crowbar thir tiang lian sol tak mai chuan
Jason Todd maya tak mai chuan a thei pa topin a vo shrap shrepani voi tam tak mishing mai nem taka patling thatopin thir tiang chang tak maya a thei pa topa a vuak vak chuan le thi sen na perna sakhop maya Jason Todd chu che thei heklo a thi tre pa ti khan ni khoshelo de uro chuan a om ta ni Zocco chuan Jason Todd chu a kal sana tin chu tianga phurbi a soi saka thir tianga a hmaya vuak shrep po chu la du tok mai lovin warehouse hunga chuan timer bom tam taka kam chewa Jason a taksa chu puak dar vek turin warehouse chu kal nan pa in atlan sia santani heti lai tak hian le Batman chuan Jason a din hmun chu lo hrewa taniang rang takina bike chuan a ronin khal phei tar chara ama zong zong a mi lo chan to angin chan mang ngei tumin ram moi speed tak meu meu na ron tlan phei ni Jason Todd thi trep to su aron hara time bomo om ti hriat chuan a hlawa phurbe ni chung si chuan chuatamu chung chuanin theile win chu kongka in kal tlat chu wa hona tum ta ni amai ro chu phurbe ani tlat wangle a chau to ema wangle na a tor hnem to ema wang chuan atan chuan hun thei ngai na om lo ni time bomb 10 second atanga in countdown lai mek chu Jason chuan ami chuan hnai taka a thingei dona a puak dar ngei don ti chu hre a enta chara Adam chunga a hu nu ber mang mek ani ti hre chungin he warehouse chunga hian a last moment chu a mangani ti chuan le pona tang chuan Batman chuan a ron chan man trep tia chuan chu warehouse pumpui chu thok le khata a ron puak dar ta vekani Zocco ran at hatani Jason Todd Robin pani na chu at hitani Batman chu lungai na in thiam lo ema ama thiam lo wanga anaw a sidekick Jason Todd chu athi angin angaya ti chuan hun le ni te local zela Batman chu a in thiam thei to ngai reng lo ni le adot le kan kal le tawang a pariat na chuan Robin pathumna title chel tu Timothy Drake Tim Drake ti kan hriat lar hi ani Tim Drake hi Robin ti hming mai pulovin Red Robin a in ti big ngatani Tim Drake hi anun atlong pa ngai big emema Robin masa pani ti ho ngai to chuan anun hi tlong takani tin Tim Drake hi Olympic athlete ni phangat khopa in fit le sports thei ania anule pa de po anadam veveya klasa po to por ni chinin ama hi mi talented mai ania Robin a masa zok pani ai khan ama hi ale tam takina smart zokani anun atlongin talena nga boxia a future hi a bright ani Robin ani ma hian Batman hi angai sang thei ema Batman a sidekick sang te lo hre towa chuwang zonin Robin ani ve talemo Batman a sidekick ni ve shima Batman a bula crime fight vel kha achak ani Tim Drake hin Batgirl ti danang thokhan Batman na sidekick tura alak lu ve thainan Batman hi ingtin tine mohan impress atum ve na sa chinani Batman hi a project bun tak te a muina thon thina amai ro chu heti hun lai vel hi Jason Todd hier changa lareivak lo khala ni sia Batman hi lo hong ema a sidekick tur khan no la lu le se achunga thil cheper khalo thleng le si se mi nu namo voi ni em chu phurngam to big lovani Batman hian chuwang chuan sidekick turemu partner tur kha tu ma ala du ngai to lo shima Alfred Abula po alak du to lo thu a soi fo thinani Tim Drake hi be dong du lawa kong sang mangin Batman hi impress atum renga a stock renga ni Batman an hnol hnu pon a be dong du tlat lo wangin a topa chuan Batman chu aril ru min le deuniange Timothy Drake Tim Drake chu Robin a pathumna ni turin a sidekick atan a partner atan ala lut le tani Batman chuan Batcave fate chuan Tim Drake chu an hruai lut veya Jason Todd athi nia a Robin suit a hak te kha Batman chuan lo display ya Tim Drake chuan Jason Todd anun na chu aza sak ema wangin a hadu lawa Robin a suit ama siam chop tho a red color chu aron hachok tani ti chuanin Tim Drake chu Red Robin ti aloni tani Tim Drake po hi mi dangang thoin Batman a sidekick anghin om reilu tuklawa reivak lo nuwa a chok le ni amai ro chu hetianga an chuak ka han ti hianin Bats family antel to lo tinani lovin engtik lai po Batman anen in partner zom char lawa anma ni kutle ke nge din veya anma ni hlang to pa hero shan ni ve kha an du ve thinani heti an suasan po hian Bats family kan ti chuan an la telvek aswak to zong ho kha pakona kan kai hmain nichina pasarina kan soi Jason Todd kha a story la zolawa heta hin kan sun zom leng pakona kan kai hmain le
hunte lo kal le zel nuwa chuan Gotham City a chuan villain thar pakhat halo tak mai tu manan hne thei ngai lo man pon man thei ngai lo tlan chezel boxi mun hla taka tanga mi lo tin wanga sniper le bazooka lo ka pop thin smart boxi detective skills nei tha boxi weapon sang mang thiam boxi in sual po thiam boxi chu Gotham City chuan aron lar ta ani hemi sual thar hi Gotham villain sang te poran hlau a achan chu hemi sual pa thar hian villain sopo a bei vekani Batman na villain hlom tak pakhat Paul chak tak nei mi mai hlep thlachin khopa hlom Black Mask po a attack thina Black Mask pon hlau hle ni pai chu villain thar pa chu Batman pon alo shave thuaya a Batcave fa chuan computer ra Gotham City CCTV aruk thayang bera akam cheu chu anzong kola tunge niyo ti khan anzong kol ta ni chu mi sual pa thar chu Batman chuan an enchien chuan anaw hlui joker na tha tak Jason to takha ani ti kha mu chuak ta ni Batman chuan makatilu tuga a thutna rang chuan a dinga maktilu tuk chuanin angai tu ta vung ani thilom je kha makatia alom de ore boxia alo nung le kha a oi thei boxi lo ni sutia Jason to talo le chuan Robin ani na chu hlipin Red Hood ti ming thar chu aron nei ta ni a costume po a thar vek to ni ma seng tinge Jason tot kha pompo ka kana thi to sia om je lo ni ta chu League of Assassin DC Universe super villain team lom takte ho khan Jason na ruang kha an lo ru ni an omna hmun an hon de ya Lazarus pit anti tui tlang puk chunga swimming pool ang tiat vel omna singdup pa chuan he magic tu ya hian mithi to shim an hnim chuanin eng anga thirei to poni se an ron nung le thina ni hemi Lazarus pit a hian Haly of Assassin lalpa Reisha Gulpo hi man lai mi de ania thidai to turani mana amai ro su atar belwanga athi dona piang khan Lazarus pit a hian awawak lu thina aron nung le thina ni ama hi hemi tuimak taka hianin Jason to ta ruang khan da aron nung le ni ti chuanin atlan chuak le bokani hemi wanga thi to nu lo dam le ani ta tinani chu Jason to chu re thu chuan Batman chu a ho ema changai din muna omlaya athi don second thlenga Batman a aron lang mi lo kha Jason hi aril runa top thailo ni tin chu aya hual le chu ama tha tu joker kha Batman hian lo manemo lo soi sakemo anawa tha wanga ril runa ta wanga phuba lo lak ve ei atum lo kha Jason aril rutina bertu chu anitani Jason hi ti hian re thu ta ni nu hianin ama aina ron chak sota in sual po thiem sota Robin zongzong a chuna chak ber mai thaini kimangai dan mai kha ka chu adol lekan soitur hi Robin a palina ani tunaka Robin soitur hi Robin zongzonga Robin lar lo berania ama hi meichia ani aming chu Stephanie Brown ani mitam tak chun omti po kan shelo mai thaini Stephanie Brown hi chu hei po hi Batman ang ai sang teu tu Batman na sidekick Robin atana alak lu ve theinan kong chitin reng lo dab ve thin thawnia atopa chuan Robin ni kha a phal sak ve ta Batman khan amai ro chu Robin hi thani vel chawni tani Stephanie Brown hi chu he Robin hi athil ti dik lo wang le Batman na thu hi hniala ching ve rewa hei hian Batman na mita tlun lo ema wangin Batman hian a ban tir nge ni ama hi tin he Stephanie Brown hi Robin ni ma hianin ama bolin superhero ve de walo ni towa spoiler ti minga lo nei to bokani superhero minga tan suan ma chuan somna hi Robin pangana ni in he Robin hi Robin nung ber ani Damian Wayne hi Robin zongzonga anau pangbera kumsom lekani hian Robin ani der toni he Robin ming hi Damian Wayne ania he Damian Wayne hi misrang nilovin Batman of fapadik tak ania anu ve thungero chu League of Assassin holalpa Raisha Gulafanu Talia Al Ghul ani Damian Wayne hi atate tangin League of Assassins te hobula trainin anu Talia Al Ghul in a train china khang Robin pali ho ka han soitak ho atanga tuna Robin Damian Wayne andang lambik na pakhat chu Damian hian sword chemsei ang hi amang bi kani achan chu alo chor chuana in swal zir ho reng khan sword an mang vek wangani heti lai hian Damian hian Batman a apa hi ala mungai lo shimshima tunge apa hi ashebok lo ni omje chu Batman le Talia te hi tum kharan chat swal tumin Talia hi arai tlat maya
Batman na bula chuan arai ti a hril du lo chara he naupang te Damian hi kumko ani hian Batman hian fapa anei ti a in hre chu ni Damian te reuh hi ate te tanga League of Assassins hobula train thanga ni wangin ama hi arova ema in sual po thiam bokani naupang te ni si in League of Assassins pumpui te zinga in sual thiam ber te zinga mi ani pathawani Damian hi na pa hi tungeni ti a hretchak thei ema anu hi azor fawa atopa chuan tali hian Damian chu Batman na bula Gotham City a sunin apa wa mutur chuan awa hruai veta apa bula chuan khosa in Robin aron ni veta ni tuna le sompani na kan lo thlengta hei hi atober dotani ta o in lo ning to em video I thui to mai se tiro computer a edit na kan nei to alom nang kan ti thui lui velani hi tuna karon soi tur hi Batgirl nu ber Batgirl kha pali om kan ti kha tiro Batgirl palina ani ama hi he Batgirl hi achak bera in sualpo athiam ber bokani ahming chu Cassandra Cain ani Cassandra Cain ni ka du te mania DC female characters asun ka du ber te zinga mini Batgirl ang ni kherlovin ama shimshim hi aron chor chhuana wang te hin ka du shimshimani anu le pa tang shimshiminan bonani Cassandra Cain hi Cassandra Cain nu hi DC Universe mai che in sual thiam ber Batman apon a hne ngai mi alo le a hla uruk Lady Shiva kan ti veze kha ani tin apa po ahun laya DC Universe assassin lawam tak David Kayne ani bokani anu le pa David Kayne le Lady Shiva te hi League of Assassin member te zinga minin League of Assassin apon athu ber pol niin a hlawam ber le in sual thiam ber te zinga mi ani bokani David Kayne ai hian Lady Shiva hi ale tam takin in sual thiam zoka a hlawam zok bokani tin Lady Shiva hi Deathstroke pon a hlaw bokani ti ka kan ta lang vere zoi dua ama kutle ke top hi weapon ti nan soi thin bokani ti chuan le anu le pa te chulo da thataila Cassandra Cain hi nachina Damian Wayne ang tho khanin League of Assassin a hin lo piang ve thawa Cassandra Cain le Damian Wayne te kha ante te tangin League of Assassin a hian ante te tanga train ve ni tinani chu Cassandra Cain ngat phei hi chu League of Assassin how zonga weapon hlawam berata na train turat anisani amai ro chu Cassandra hi wa nei thak takin kan ti don nge tol tha mang hawle mi hlawam tak haw kianga han alien ma se asung ril hi alo kha in alo thim ve lo hlawa trum kha chu le assassin ani ang takin mi pakhat chu an tha lui tir ve ya hetami han that ve taringot mai chu Cassandra chon se omati in ain sir mema a om na mun chu mun thalo takani ti a hret chuaka ti chuan Gotham City a chuan tlan sia in Best family ho chu a him zok nan ava pan ta ni ti hian Batman ate hawin an rin pumhlum hnuwa Cassandra Cain chu Batgirl to ber Batgirl palina chu aron ni veta ni Cassandra Cain hi Best family ho ron pan ma deuh si hian Black Bat le Orphan ti title alo nei thin bokani ni china kan soi Batgirl panina Batgirl ar ber Commission Gordon a fanu Barbara Gordon kha rei tak Batgirl ania crime sang Batman le Robin te honen an fight nu a khan Zocco bok khan a ina avakal chilin kongka lo hun sak vela Barbara chu apuma akap ngal pop mai ni chuata che theilovin a thal ngala silaya in ka ro awan ithlak takin a thilo hlowa amai ro chu apum hnoilam zong hi che theilovin a zeng vekani hemi wang hian wheelchair alo chu char to zok kha lo nia crime po kha lo fight thei to lo hemi wang hian van loi thlak takin ram tui lei lo in om pha no pangte kan ni lai tanga kan Batgirl likha Batgirl po ani thei to lo ni amai ra chu ma hi atumoru ma Batgirl chu ni thei to lo ma se wheelchair chusungin changkai takin Best family hotan detective na ala thok ve zel thoni le tuna ato berna som pathum na mi tur Robin le Batgirl po ni ve to lo sang big thlak rondang lam big kan saidor ni tuna hian ama hi athar bera an siam na pola rei lo ni ka she theidana chon sang ni som pathum vela chokhan aron nin ka she he character ama chu Batwing ani Batwing hi Bat's family ho zonga mi hang om chuna niya ahming chu Luke Fox ani Luke pa hi Lucius Fox nin Wayne Enterprise Batman a company run tu berle Bruce Wayne in na ber ania tin Lucius Fox si Alfred tilawa chon atangkai boka Batman a weapon sang le armor te design saktu ni he Lucius Foxian afapa Luke Foxy Wayne Enterprise
ron thok turin ati ve thina trum kha chu wen enterprise a chuan Luke chu ron kal ve in apa nen chon in komin an hanin bia heti lai tak hian le visual pol chak tak pakhat chu wen enterprise a chuan ron lu thutin Batman a technology sang sang ho chu ron ruk sakan ron tumani Luke chu na thei to pin chung visual ho chu an sualet ve amai ro chu an nei lova ti chuan visual ho te chuan Batman a armor chu min pek lo chuan if apa hi kan thatang tin an vawa ti chuan le Lucius Fox chuan hre tak chungin chu security door poimo tak Batman a thuruk sang sang in phum na chu an hongani heti lai hen Luke hian Bruce Wayne hi Batman a ani ti ala shalo shima heti kong kharan an hona ashunga Batman a armor le technology sang sang lo thu patang hian Bruce Wayne chu Batman ani ti ashave chawni Luke hian atuk vela chuan Luke chuan apa Lucius Fox in alo design to nu Batman a hak tur high tech armor batsuit a mania alo mu to chu a se chuak le thuta chu armor nge me chu hak tumin apa ki kar chu la when enterprise a chuan avakal veteringot ani chu batsuit high tech armory tak mai chu a han en wanga atopa chuan ava havetani heti a han hak chi hian Batwing ti in ming chu avu vetani Tren Batman hak tu liu siam khania alo have ringota mase house meno Batman hian tak chuni se ngadi lo hak ringota tiang anuwa Bat's family ho mission pakhata Batwing hian anunna achan himsaka wangin Batman hian alo exepa Bat's family a chuan alas member ni turin Batwing hi laklu alo ni vetani